evening, una good evening. And I go tell una plenty thank you out of this we channel. And we get a channel wey na Sierra Leone Food. We get some of we brother dem. And na here dem dey get the survival as una dey see wey dem dey after the work. So na the beach area this wey we come, wey na Aberdeen Beach. So the park wey dey usai dem fisherman dem kin kam buy fish. Traders dem dey go sell for let dem get dem survival. Yeah. And na through by dem, because dem boat boat dem dey use for go fishing. Na through by dem guy dem dey get dem living dem wey dem dey go sell the fish. So dem traders dem una dey see so una kin talk about. And na so we kin do some creative thing dem. As you dey see the net, enter. As you dey see the net dem dey, na the net dem we dey use, we just punch it out and make the net dey float for catch the fish dem. And wey dem no go struggle for draw the rope. So as you dey see mi brothers dem, dem don dey struggle as una dey see the boat. Mr. Man, you can pull the boat dem all, let people see. And how people dey find their own living. Yes. So it's a voice. So okay, so very good, understand. Na make we dey rise up. And Bodu, if you know say you want for subscribe on the channel, wey na Sierra Leone Vlog, we want more, more members. And Bodu, we want let una go dey raise comments out of this week. Una like, una comment and share. There will video there. Una like, una comment and share. Let una go dey share and dey give the negative and positive out of this week video dey make. And Mr. Man, you go pull over so let people see the boat, see the enemy. As una dey see. Na the fishing boat. Dem dey build back one boat. And boats are all na fishing boats dem. Then Salone, na so the youth man dem kin get dem survival. No say more time you no for dey one side. Whenever you born, you no born meet am. So you dey under. Na so the struggle of Africa we dey, wey na Sierra Leone, probably. So we go tell una plenty thank you for una calories una don waste for follow this we channel wey we dey pa. We go tell una plenty, plenty thank you. Mi own name na Almami Thomas Cooper. Dey with this young brother wey na Mohammed Thomas Cooper. So na so we kin do some creative thing dem. And so una dey see again once more, na so we brothers dem. Na the boat boat dem dey na Murray Town. Una dey hear about the Murray Town boat, Aberdeen. The Aberdeen and wharf this wey get young girl. So let una see some of the brothers dem. And dem dey find the hook dem now. Na net dem dey left for go fishing. And we go tell una plenty thank you. The attention wey una dey put on, una dey waste una sleep dem for follow we this we channel. We don dey out of this we channel, and I go tell una bye bye, and we must